Ахиралдаги нилъер бегавул вуго абулеб жамагӀаталда дандбазе кӀвар бугеб суал бугила, рузман хадуб бегьулелъун батани гьада кӀалтӀа чӀайила, лъалхъейила абун. Лъабабизеги зикриги букӀине батилаха жакъа нилъер зикрал гьечӀаха. ГьечӀан. ЛъикӀа суал буго. Щай гъоб лъикӀаб бугеб, щай абунани, гӀемер кколел жал руго гъоха. Цо чи цеве вутлъун как балев ватула, гъос алхӀамалъулъ гъалатӀал риччалев чи вукӀун гъоха. Гьанже гъосда хадув дав кватӀун вачӀуна, ялъунани асда цеве вилълъа абизе лъачӀого нечон абун нахъа чӀун вукӀуна, гъов цеве ун ккола. Гьанже гъосда хадув как, бараб как бегьуларелъиги лъалеб буго асда, щиб гьабилеб? Гъодинаб бакӀалда рекъезабизе ккола, кин рекъезабизе кколеб? Гьанже гъов чиясда, цеве арасда, яги цадахъ ругезда гьаб жо мекъи бихьулеб бугони дур поступок. Жода хадув цадахъ как бачӀого отдельно вутлъун как бай, гьав щив кӀудияв цинги, гӀалимчийищ гьав, кутакав чийищ гьав, жодаса кигӀан кутакав вугев абун, рекӀелъ хъублъиги бачӀунеб бугонани, цинги хадуб дуда рагӀи-мехги гьавулеб бугонани, гьале гьагъаб гӀадамасул рекӀелъ диналъ вацасе квешаб пикри ккечӀого букӀине, гъосул бичӀчӀи гьечӀолъиялъухъги балагьун, дуца гьагъаб бакӀалда гъозда цадахъ как бала. Хадусалан дуего отдельноги бала. Гьадин рекъезабизе ккола. Ният имамасда хадуйлан гьабичӀо базе бегьуларо. Щай абунани, нилъеда бицинищха, нахъвилълъине ният гьабичӀого, нахъвилълъаниги как холел, нахъвилълъине ният гьабун вилълъинчӀониги как холел. Иш, дов Жабраил афандияс шайх гьабуралилан гьекъезе хъиматилан жица. Дов досда хаса жо вуха, вализабазул хӀикматал рукӀуна. Ассаламу гӀалайкум.